Balik lagi di Cek Viral Cek. Yeay, di Cek Viral Cek kali ini, kalau misalnya kita tadi tuh ngomongin tentang cinta dan cinta terlarang yang lagi dianu ke Eko. Kenapa kau balik ke aku terus ini? Cinta terlarang. The virgin kali ya, cinta terlarang. Kalau bahas masalah Ah, kalau aku Dara dan Mita. Homeboy. Jadi kalau bahas masalah cinta ini bakal pernah habis nasi ya. Ya. Apalagi cinta ini identik dengan film-film romantis juga. Betul. Jadi jangan sembraut dengan cinta yang amburadul, yang amburadul dipikirke. Lebih baik nonton-nonton film Korea, ya, film-film yang romantis. Karena kalau cinta yang bikin sedih tinggalke, karena kita nak bahagia ya, dak, hidup ni. Betul sekali. Ngomong-ngomong masalah cinta, ngomong-ngomong masalah Korea, ini aku punya informasi. Informasi. Jadi di Cafe Oma ini, selain kita bisa minum kopi yang enak ini, Asi. Ini apa tadi? Nah, Blue Ocean, Blue Ocean. Blue Ocean. Saking lemaknya tadi, Saking lemaknya. Minum lagi, minum lagi. Jadi selain minum minuman dan makanan yang enak di sini, tempat Instagramable juga. Ya. Dak kasih anggun-anggun ya betino sikok ini. Ini juga buat sahabat Oma. Iya, lah kan sahabat Oma. Sahabat Oma. Ai, dah lah sahabat galo lagi. Yang main ke sini, selain bisa makan lemak, minum lemak, kita juga Kak, punya. Aduh, mampu lah aku. Habis banjir tadi, nolong nenek-nenek tadi dah. Iya, benar, benar. Jadi juga bisa jalan-jalan ke Korea. Wah. Galak dak ke Korea? Galak. Nah, jadi syaratnya tuh gampang, Asi. Beuh, sampai muncrat ke sana tadi. Jadi Cak mano, Kak? Kita beli minimal, ya, perbelanjaan 50.000, ya. Ladas singgahnya. Berbelanja 50.000, bisa dapeti satu kupon. Satu kupon untuk ke Korea. Betul. Nah, kalau misalnya belanja 100.000? Oh, kayo caknyo kawan ni. Kalau Asi belanja 200.000, 100.000. Kalau 200.000 berarti dapat empat kupon. Dapat empat kupon, berarti 50.000 berlaku kelipatan. Betul. Lebih banyak kalian berbelanja di Oma Kopi untuk beli kopi, lebih besar kesempatan. Besar kesempatan untuk ke Korea, ya. Nah, dan undian ini dari tanggal berapa sampai tanggal berapa, Kak? Dari 1 Februari sampai Juli. Sampai Juli. Iya, oh, Juli lagi berarti diundi, ya? Iya, jadi habis lebaran jalan-jalan ke Korea. Oh, payo, Kak, melok dulu, Kak. Payo nak melok, nak mano caro nak ngarepinnya? Kan kau yang, aku yang bayar ya tadi. Oh, iya. Sogeh. Nah, kau sikok, kau sikok, ya. Oh, oke deh. Nah, ini dapat jalan-jalan ke Korea. Jalan-jalan ke Korea. Siapa tahu beruntung, siapa tahu beruntung. Nak ngarepke endorse lamo. Oke deh. Masuk ke sini. Kita masuk ke ini ya, sudah, kita sudah ada dua kupon. Ini nama aku, kayak kau buat nama kau. Iya dong. Kita masuk ke di sini. Nah. Satu kos kok. Nah, sikok lagi. Nah, siapa tahu kita bisa jalan-jalan ke Bismillah, ya. Korea, ya. Ini kita syuting Cek Viral Cek di Korea, ya. Amin. Singgo jangan keladas yo, ya. Cek Viral Cek goes to Korea. Wow. Oh, digi, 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 digi. Jadi kok aku nak ketemu Lisa Blackpink. Annyeong, annyeonghaseyo. Jadi Asi, kita ngomong-ngomong masalah Cek Viral Cek ini, jadi buat sahabat viral yang ada di rumah, ya, bisa mention, bisa tag ke kita, bisa kirim juga melalui WhatsApp yang ada di sini. Kagek, jadi video-video yang dari sahabat viral di rumah, agek kita tayangke, ya. Kita tayangke. Kita juga, kita bacoke juga komen-komen dari netizen, ya, lagu netizen, ya. Jadi rewang-rewang, singgonyo apa sahabat, singgonyo lah juga loh. Sahabat rewang viral di rumah, pokoknyo silakan mention, tag ke kita, WhatsApp ke kita, agek kita tayangke, kita baca juga komennyo. Benar. Tapi minggu ini masih kosong, Asi. Masih kosong. Karena ini episode pertama. Iyo, masih anyar. Karena ini episode pertama. Terus juga kita ada Cek Lapor Cek. Nah, di Cek Lapor Cek itu, jadi kalau misalnya ada kejadian-kejadian menarik yang ada di seputaran Kota Palembang ini, atau mungkin ada jambret, atau Caknyo kau ngomong diri kau dewek. Jalan belobang. Jalan belobang. Boleh mention ke kita. Apapun kejadian viral, video viral apapun, mention ke kita. Betul. Selain kita bahas video viral, selain kita nyampaike pesan-pesan dari masyarakat juga melalui kita dari Cek Viral Cek ini, jadi agek kita tayangke, ini juga punya, kita ada segmen. Oh. Segmen ini yang paling aku tunggu-tunggu. Apa dia, Kak Eko? Caknyo nak ngasih duit itu, aku laju. Tertarik kan? Iyo, jadi aku seneng apalagi kita agek bakal ado dubbing di Dubbing? Iyo, kita agek bakal ado dubbing. Wah, dubbing. Tahu dak dubbing tu apa? Bukan kambing itu. Kambing. Yo tadi, yo tadi itu kan. Bukan. Agek kita ado dubbing. Pacak pulo. Makanya aku juara dua. Iya, iya, juara dua. Jadi kita bakal ada dubbing, ada video yang bakal kita dubbing ke, kita bakal parodi ke. Iya. Kalau bahasa wong tuh ya. Ini videonyo asli muko aku. Wow. Kita langsung bae, kita langsung bae. Ini dia videonyo. Kita puter ke. Kita puter, ya. Apakah bakal mirip atau tidak sama sekali? Uh, lemak ini, Kak, makan ini, Kak. Uh. Lah lamo nian aku dak ado makan cak ini. Oh. Dah. Ya Allah. Salah aja Ino, ini singgonyo. Malu aku nian. Ya Allah. Lemaknyo. Uh. Mati kesetan betul makan. Ay, berhenti belarian. Lah lamo nian aku dak makan cak ini. Eh, Dek, duk, duk, duk. Sini rambut kau. Nah, kau tu nyingok dulu. Kalu makan tu, ini ni kota, bukan dusun. Jangan cak wong dusun. Nah, lapi dulu, nah. Tai idung metu-metu. Ai, ini garpu. Nah, cocok ke idung kau. Eh, bukan. Masuk mulut, ya. Ha. Ha. Ini kalu cantik tu cak ini. Jangan biasa kau kebiasaan dusun. Masih jelek tu lah rai dio ni. Ai. Oh, cak ini, cak ini, Kak, cak ini, Kak. Nah, iya, iya, itu garpu. Itu sok cantik namonyo. Nah, bagus. Makan kau cak itu. Iya. Beuh, rakus betino ini, dem. Lain kali kau kuajak ke warung warteg be. Ya Allah, kalu ketemu betino yang cak itu mau malu, Kak. Habis duit aku singonyo. Wah, besak mulut, banyak makan. Cantik be, tapi makan geragasan ye. Iya. Iya, dah. Jangan nian, Mang Cek Bicek di rumah atau pemirsa sahabat viral di rumah, jangan nian cak itu, apalagi di tempat umum ye. Betul. Bedake mano di dusun, mano di kota, walaupun aku jugo wong dusun ye. Nah, jadi jangan lupa Mang Cek Bicek langsung ke Oma Kopi kalau misalnya pengen ke Korea. Terus jangan lupa juga kalau misalnya ada video-video yang lagi viral, yang lagi boleh hits, tempat makan langsung, hits, betul, ya, banyak sekali. Boleh langsung ke mention kita, tag Instagram kita di Cek Viral Cek atau dengan hashtag Cek Viral Cek. Kita tunggu video-video viralnya. Bisa juga mention di Instagram kita berdua ya, di @eku.petir atau Euphoria Imanda. Betul sekali. Jadi kalau kalian yang pengen ke Korea, mampir ke Oma Coffee, makan dan minum yang enak di sini, dapat juga kupon untuk jalan-jalan ke Korea. Yes, tapi sebelum ke Oma Kopi, sebelum ke Oma Kopi, langsung bae kita nonton dulu Cek Viral Cek. Jangan tinggal-tinggal ke dong. Jangan ditinggalke. Selain tempat yang viral cak ini, makanannyo lemak, jalan-jalan ke Korea pulo. Betul. Ya. Terus saksike Cek Viral Cek, makasih sudah nyaksikan Cek Viral Cek. Kita tunggu video-video menariknya, kita tunggu video-video viralnya. Dan aku Asifan Yamanda. Aku Eko Petir, pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa. Minum lagi, minum lagi. Tos, tos.